Feumaidh sinn a bhith a' seinn a-chum cliù an Tighearna anns an 30mh Salm, thairis air 80, a' leughadh bhon an ochdamh earrann. Psalm 96 and reading from verse 8. A ghlòir as cuibhe fòs da ainm, don Tighearna thugaibh uaibh. Thigibh da chùirt naomh a-steach, is thugaibh òrfa leibh. Do Dhia Iehòbhah sleuchdaibh sìos, am mais a naomhachd fhèin. Biodh eagal air gach uile thìr, na fhianais-san gu lèir. Abraibh measg fhineach gu bheil Dia a' riaghladh mar rìgh gu beachd. Buan-dhaingnichear an domhan leis, air daoine bheir breith cheart. Biodh aoibhneas air na nèamh a-bhàrd, is biodh an talamh aig', beachdaidh an t-uan gu h-àramach, 's a lànachd-san gu fad. Na rainn a tha sin bhon an ochdamh earrann, a ghlòir as cuibhe fòs da ainm, don Tighearna thugaibh uaibh. An glòrmhor, uile-chumhachdach, tha sinne mothachail air an liuthad caochlaidh a tha timcheall oirnn san t-saoghal a tha seo, agus an liuthad caochlaidh a lorgas sinn annainn fhèin. Ach tha thusa a-mhàin gun chaochladh ort do bhliadhna buan am fios. Agus tha seo fìor mu do bhìos, mu do nàdar, mu do bhuaidhean uile, chan eil caochladh air bith a' tighinn air do naomhachd, air do ghràdh, air do cheartas, air do chumhachd, air do thròcair. Agus tha sinn gad mholadh gur ann mar seo a tha, gu bheil thusa gun atharrachadh no sgàil a' tionndadh. 'S e gum bi sinne ma-thà gad mholadh, a' togail suas ar bilean gu bhith a' toirt dhutsa buidheachas, agus a' nochdadh fa chomhair an t-saoghail gur e Dia comasach, Dia gràdhach is tròcaireach a tha nar Tighearna, agus gum bi sinn mar a-mhàin a' cur sin an cèill nar caitheamh-beatha. Tha thu a-rithist nar beannachadh air ar toirt a dh'ionnsaigh an t-Sàbaid mu dheireadh dhen a' bhliadhna. Agus nach iomadh caochladh a thàinig air an t-saoghal anns a' bhliadhna a tha a-nis den faisg air a bhith ullamh. Agus nach eil na h-uile nithean anns an t-saoghal a tha seo le toiseach agus crìoch, ach anam an duine a-mhàin aig am bheil toiseach, ach aig nach eil crìoch. Agus 's e bhith faighneachd dhuinn fhèin gu dè mar a ghabh sinn ri d' fhacal 's ri do dhèiligeadh rinn, le do fhreastalan 's leis an liuthad sochair a chuir thu far comhair, an urrainn dhuinn a ràdh gun robh d' fhacal na bhuannachd dhuinn, gun do dh'fhiosraich sinn bhuat fhèin, gun robh sinn mothachail fad na bliadhna air a bhith a' dèanamh aithreachas agus air a bhith a' gluasad tre chreideamh, mothachail mar an ceudna air lìonmhorachd ar peacaidhean 's ar teachdan-geàrr, mothachail mar an ceudna air lìonmhorachd do chaoimhneasan leinn san fhreastal, air an liuthad sochair a bha làthair ga fhiach sinn aig amannan a' dèanamh dìmeas air na sochairean a tha sin. Chan eil teagamh nach bi do shluagh-sa ri gearain mu dheidhinn fhèin. Agus a' coimhead air ais air a' bhliadhna a tha cha mhòr air a dhol seachad, le aithreachas mu iomadh rud. Ach tha iad mar an ceudna nar measg, agus mar a chaith iad iomadh bliadhna eile roimhe seo, tha iad air caitheamh a' bhliadhna seo mar an ceudna, agus air tighinn a dh'ionnsaigh an t-Sàbaid mu dheireadh, 's gun fhàs eòlas aca ortsa mar an tì sin a-mhàin tha comasach air an teàrnadh, iad gu ruige seo gun Dia agus gun dòchas. Agus is e nì duilich a tha sin, mar a tha an duine ann an nàimhdeas na aghaidh, a dh'aindeoin 's na chì e, 's a dh'aindeoin 's na thachair e san fhreastal, a dh'aindeoin 's na chaidh a-steach dhan an t-sìorraidheachd de cho-chreutairean, ga fhiach nach eil atharrachadh a' tighinn air an nàimhdeas a tha sin. O Thighearna, 's e gum bi thusa ann an làidir do chumhachd a' dèanamh a' mhuinntir a tha sin toileach gu bhith a' cur cùlaibh ris a' pheacadh, agus ann an aithreachas a' pilleadh thugad fhèin, a' dèanamh grèim air Crìosd mar an Slànaighear. Agus nach iomadh atharrachadh mar an ceudna a thachair san sgìre, anns gach dachaigh, gu h-àraid anns na dachaighean sin far an robh am bàs, cho eadar-dhealaichte agus a tha deireadh na bliadhna le toiseach na bliadhna. Agus a h-uile dad a tha sin a' nochdadh dhuinn, nach eil aig aon againn an seo baile mhaireann. 'S e gum bi thusa a' buileachadh gliocas air gach aon againn, gu bhith gad iarraidh fhèin, agus gum biodh ar sùil chan e air nithean tìmeil, ach a-steach air nithean spioradail, air nithean nèamhaidh, air na nithean glòrmhor sin a tha a' feitheamh air do shluagh, agus iadsan uile a fhuair eòlas ortsa gur math 's gur milis thu, gum bi a' mhuinntir sin agus a' mhuinntir sin a-mhàin a' ceannach sìorraidheachd maille riutsa. Tha sinn gad mholadh airson an t-ullachadh a tha thu a' dèanamh fa chomhair na sìorraidheachd. Agus mar a tha thu mar sin a' deasachadh a' mhuinntir sin a tha thu air a ghairm thugad fhèin. Gum bi thu a' beannachadh ar co-chomann maille ri chèile is maille riutsa ann an seo an-diugh, ann a bhith a' cruinneachadh aon uair eile timcheall d' fhacail. Gum bi d' fhacal air a bheannachadh agus air a naomhachadh dhuinn. Gum bi thu a' tadhal gach neach againn air an latha an-diugh gu pearsanta, agus a' dèiligeadh rinn gu gràsmhor, ann a bhith a' tionndadh iadsan a tha iomaideach thugad fhèin, agus ann a bhith ag ath-bheothachadh do shluaigh, chum gum bi iad a' dèanamh aoibhneas nan cridhe, agus gum bi thu a' lìonadh an anam le spiorad taingealachd, gad mholadh fhèin, agus thu airidh air do mholadh. A' cuimhneachadh air do shluagh san an dàimh ri uallaichean trom a dh'fhaodadh neach air bith a bhith a' giùlain, gum bi thu fhèin a' buileachadh gràs agus comas orra, ann a bhith a' giùlain na h-eallaichean a tha sin, gum bi thu a' neartachadh an creideamh mar an ceudna, nochdadh do dhìlseachd dhaibh, toirt dhaibh comas gu bhith a' dol air adhart. Cuimhnich na bhuineas dhan a' choitheanal a tha tinn, 's air an dùnadh is dha na dachaighean, gum bi thu maille riuthasan, agus gum bi thu gan cuideachadh aig an àm a tha seo. Agus cuimhnich mar an ceudna air a' chlann, gum bi iad a' fàs suas mar chlann air am biodh d' eagal-sa, agus gum biodh an teagasg a tha iad a' faotainn air a bheannachadh dhaibh, gum biodh iad umhail dam pàrantan, 's thar na h-uile nithean umhail dod fhacal-sa, gum biodh iad ga dhìon 's ga ghlèidheadh bho gach cunnart. Cuimhnich, tha sinn a' guidhe ort air gach dachaigh anns an sgìre, gum biodh do dhìon air gach dachaigh. Cuimhnich orrasan nach eil a' tighinn a-mach a mheadhan na gràis, a dh'aindeoin sin, dh'fhiosraich slàinte nam bodhaig 's nan inntinn fad na bliadhna. Thug thu dhaibh a h-uile comas gu bhith a' dèanamh an gnothaich gach latha, agus a dh'aindeoin sin nach dèan fiù 's tighinn a-mach do do thaigh-sa aig an aon uair san t-seachdain. Aonran Naomh, gum bi thu gad nochdadh fhèin dhan a' mhuinntir a tha sin, gum bi iad a' tighinn a dh'ionnsaigh do thaighe-sa, gu bhith ag èisteachd ri d' fhacal air a leughadh 's air a mhìneachadh, gu bhith an seo maille ri do shluagh, agus a' cur cùlaibh ris na droch chleachdaidhean anns a bheil iad air a bhith airson iomadh bliadhna. Bi cuimhneachadh orrasan fad farsaingeachd an t-saoghail a th' ann an iomadh seòrsa de thrioblaid. Tha coinneachadh ri àmhghairean air a bheil sinn aineolach. Iadsan a tha acrach 's aig nach eil dachaighean, a tha ann an cunnart mòr, Aonran Naomh, gum bi thusa a' cronachadh an uillt, a' dìon a' mhuinntir a tha sin, gum bi na beannachdan aimsireil a tha sinn a' làimhseachadh anns na ceàrnaichean a tha seo, air an làimhseachadh leothasan mar an ceudna. Cuimhnich oirnn mar rìoghachd, air ar banrigh 's a teaghlach, 's air ar luchd-riaghlaidh uile. Gum bi sinn a' faicinn nach eil ann ach amaideas a bhith a' cur cùlaibh ri d' fhacal-sa. Gum bi sinn mar rìoghachd a' tilleadh air ais thugad fhèin. Gum bi d' fhacal air a dhèanamh prìseil do na h-uile. Gum bi pàrantan is teaghlaichean a' coinneachadh maille ri chèile timcheall d' fhacail. Gum bi adhradh teaghlaich a' tòiseachadh anns gach dachaigh nar rìoghachd. 'S aithne dhutsa an dorchadas a tha gar cuairteachadh, ach gu dearbh thusa a chruthaich na h-uile nithean, le facal de do chumhachd, buinidh an comas sin dhutsa, do luath dha bheothachadh, na mairbh a dhùsgadh, agus gur ann air sin a bhiodh ar n-aire, ortsa do na buin a h-uile comas, agus na leig leinn a bhith fannachadh ann a bhith faicinn ann diadhachd a' meudachadh, agus cùisean mar gum biodh a' dol bun-os-cionn. Is tusa a th' air an rìgh-chathair, agus bhiodh sin na chomhartachd, na mhisneachd mhòr do do shluagh. Agus guidheamaid gum bi thu maille ri do theachdairean uile air an là an-diugh, gan neartachadh 's gam misneachadh, taic-làmhach dhaibh, agus gum bi thu maille riuthasan a tha a' tòiseachadh na mhinistrealachd, agus toir dha misneachd air an t-slighe, agus gum bi iad a' tuigsinn gum bi iomadh rud a' coinneachadh ris, a bhios ga thilgeil sìos dha na daoine, ach a shùil a bhith ort fhèin, is cuimhnich air na h-uile a chuir thu a-mach le soisgeul Ìosa Crìosd. Agus bi maille rinn a-nis, is thig maille rinn air an fheasgar a-rithist. Tu às an uile chionta 's gach biast. Amen. Leughaidh sinn a-nis foclan an Tighearna anns an t-Seann Tiomnadh, ann an Leabhar nan Salm, agus leughaidh sinn an 75mh Salm agus an 86mh Salm thairis air an 60. We shall read Psalm 75 and 76. Bheir sinn moladh dhut, a Dhè, bheir sinn moladh. Oir gu bheil d' ainm am fagas, cuiridh d' oibre iongantach an cèill. Nuair a ghlacas mi an t-àm suidhichte, bheir mi breith le ceartas. Sgaoileadh an tìr agus a luchd-àiteachaidh gu lèir, cumaidh mise suas a puist. Thuirt mi ris na h-amadanaibh, na bithibh amaideach, agus ris na h-aingidh, na togaibh suas bhur n-adharc. Na togaibh suas bhur n-adharc gu h-àrd, na labhraibh le muineal cruaidh. Oir chan ann on ear, no on iar, no o dheas a thig àrdachadh. Ach 's e Dia am britheamh, leagaidh e sìos am fear seo agus àrdaichidh e am fear sin. Oir tha cupan an làimh an Tighearna agus tha am fìon dearg, làn comais tha e, agus dòirtidh e cuid às, ach a dheasgainnean fàsgaidh agus òlaidh uile dhaoine aingidh na talmhainn. Ach nì mise gàirdeachas gu bràth, seinnidh mi moladh do Dhia Iàcoib, agus sgathaidh mi sìos uile adhaircean nan aingidh, àrdaichear adhaircean an fhìrein. Aithnichear Dia ann an Iùdah, ann an Israel tha ainm mòr, agus ann an Salem tha a phàillean, agus ionad-còmhnaidh ann an Sion. An sin bhris e saighdean a' bhogha, an sgiath agus an claidheamh agus an cath. Is allal thusa, is glòrmhor thu os cionn bheann na creige. Chreachadh iadsan a bha misneachail an cridhe, choidil iad an codal agus cha d' fhuair na daoine treuna gu lèir an làmhan. Le acmhasan, a Dhè Iàcoib, chuir thu araon am marcach agus an t-each nan suain. Is cùis eagail thusa, eadhon thusa, agus cò sheasas ad làthair an uair a bhios fearg ort? Thug thusa air breitheanas gun cualadh o nèamh e, bha eagal air an talamh agus bha e na thàmh. Nuair a dh'èirich Dia chum breitheanais, a shaoradh uile dhaoine ciùna na talmhainn. Gu cinnteach bheir fearg duine moladh dhut, tuighal na feirge coisgidh tu. Bòidichibh agus ìocaibh don Tighearna bhur Dia, thugaibh iadsan uile a tha mu thimcheall tìodhlacadh dhàsan às adhbhar eagail ann. Dathaidh e sìos spiorad uachdaranach, is cùis-eagail e do rìghreibh na talmhainn. Gun robh an Tighearna a' beannachadh dhuinn, a leughadh a' chuibhreann de fhacal, 's do ainm gun robh a h-uile cliù. Leughaidh sinn a-rithist gu bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an 80mh Salm thairis air an 27. Psalm 148, and reading from the beginning of the Psalm. Molaibh-se Dia, àrd-mholadh fòs, Iehòbhah mòr gu bràth. O nèamh nan speur, molaibh-se Dia, 's na h-ionadaibh as àird. Uile ainglean Dhè, mòr-mholaibh e, molaibh e, a shluagh gu lèir. A ghrian 's a ghealach, molaibh e, 's a reulta glan nan speur. O nèamh àrd nan uile nèamh, is uisgeachan a-tà, an còmhnaidh shuas os cionn nan speur, molaibh-se Dia a-ghnàth. Thugadh iad cliù is moladh binn do ainm Iehòbhah fhèin, oir chuir e àithne a-mach le neart, is rinneadh iad da rèir. Na rinn e sin, molaibh-se Dia, àrd-mholadh fòs, Iehòbhah mòr gu bràth. A-nis a dh'ionnsaigh an 10mh caibideil ann an Soisgeul a rèir Mhata agus an 9mh earrainn. An adhbhar sin dèanaibh-se ùrnaigh air a' mhodh seo: Ar n-Athair a tha air nèamh, gu naomhaichear d' ainm. Briathran sin an-diugh ma-thà, gu naomhaichear d' ainm. Uill, tha seachad againn sùil air ar n-Athair a tha air nèamh. Agus chì sibh dhuibh fhèin, eadhon mar a thig Crìosd dlùth air na h-iarrtasan bu chòir a bhith ag èirigh suas bhon a' bhuadh, bho dhaoine, gu bheil e a' tòiseachadh a' buntainn ri trì nithean a thaobh an Tighearna: ainm, a rìoghachd agus a thoil. Agus mar sin, tha seo a' nochdadh dhuinn mar a dh'fheumas sinne mar an ceudna tòiseachainn nar n-ùrnaighean leis an Tighearna. Bhith glòrachadh ainm, bhith guidhe airson math a rìoghachd, gun tig a rìoghachd le cumhachd air thalamh agus mar an ceudna a thoil a bhith air a dhèanamh. Nis, an-diugh tha sinn a' toirt sùil air ainm-san a bhith air a naomhachadh. Nuair a chruthaich Dia saoghal 's an cruinne-cè, b' e crìoch àraidh an obair a bha sin, gum biodh e a' nochdadh a chumhachd agus a ghliocais. Agus nuair a sheallas sinn air obair an fhreastail agus gu h-àraid obair na slàinte, b' e crìoch àraidh an obair a bha sin a bhith air a ghlòrachadh tre a Mhac. Agus nach robh Mac a' cur an cèill glòir an Athar. Tha sinn a' faicinn an facal às a' chiad chànain a th' againn an seo, agus b' e facal a bha sin a' ciallachadh a bhith naomhachadh bha e air a chleachdadh ann an dàimh ri iomradh. Is chì sinn an siud mar a tha Crìosd a' toirt dà rud còmhla ri chèile ann an earrainn an siud anns an treasamh caibideil a chum, a rèir Mata agus an t-seachdamh caibideil 's an naoidheamh caibideil deug. Chì sinn an t-òr a bha air a chleachdadh anns an teampall, gun robh an t-òr a bha sin air a naomhachadh. Agus bha e air a naomhachadh a chum agus gu bheil e air a chleachdadh anns an teampall gu bhith a' dèanamh an teampaill maiseach. Agus dheamhan an tìodhlac a bha air ìobadh suas air an altair, bha an tìodhlac sin air a naomhachadh mar an ceudna. 'S ann san earrainn a thog mi nach robh Crìosd ag ràdh ris an t-sluagh, amadain agus a dhaoine dalla, cò as motha an teampall, cò as motha an t-òr no an teampall a tha a' naomhachadh an òir. Agus a-rithist, amadain agus a dhaoine dalla, cò as motha an tìodhlac no an t-altair a tha a' naomhachadh an tìodhlac. Agus sinn a' faicinn mar sin, mar a bha an t-òr air a bhith ga thoirt don an teampall, an t-òr air a naomhachadh, agus an tìodhlac air a naomhachadh tre an altair. Bha sin fìor mu na h-innealan 's na soithichean uile a bha air an cleachdadh anns a' chiad àite fàileadh 's mu dheireadh anns an teampall. Ach chì sinn gu bheil e a' sgaoileadh a-mach a dh'ionnsaigh an cinn eile mar an ceudna. Nuair a sheallas sinn air ciad litir Pheadair sa 4mh caibideil 's an 5mh earrainn, ann a shin ag ràdh gu bheil am biadh a tha sinn ag ithe air a naomhachadh le facal na fìrinn. Agus a-rithist ann an ciad litir chum na Corintianaich agus an t-seachdamh caibideil 's an 14mh earrainn, far a bheil e a' labhairt mun an duine a tha às-creidmheach, a tha pòsta aig boireannach a tha na creideamhach, gu bheil an duine às-creidmheach air a naomhachadh tre a bhean a tha naomh. Nise, feumaidh sinn tuigsinn naomhachadh anns na h-earrainnean a tha sin ann an dòigh eadar-dhealaichte, eadhon leis an naomhachadh a tha a' gabhail, còmhnaidh a' gabhail àite ann am beatha an fhìrein. Ach ge-tà, chì sinn gu bheil na nithean a tha seo, gu bheil iad air an toirt còmhla ri chèile air mhodh shònraichte agus sinn a' faicinn nì cumanta mu dhimcheall uile. Agus 's e sin seo, gu bheil e a' labhairt mu innealan 's mu shoithichean 's mu stuth, a h-uile càil a tha sin air a chur air leth, gu bhith air a chumail air leth ann an seirbheis an Tighearna. 'S an aon rud fìor mun an duine. An duine a tha Dia a' gairm aige fhèin gu èifeachdach, tha e na dhuine air a chur air leth leis an Tighearna anns a' ghairm a tha sin. Agus a-rithist tha an naomhachadh na bheatha gu bhith ga sgaradh bhon a' pheacadh, 's nuair a thig e mu dheireadh thall gu deireadh a thuras anns an t-saoghal a tha seo, gu bheil e air a naomhachadh gu h-iomlan, agus nach b' urrainn dha a dhol a-steach ann an làthair an Tighearna gus an ruig e air an nì a tha sin. Agus seo a-nochd againn, a chàirdean, cho eu-comasach agus a bhiodh e do dhuine air bith seasamh ann an làthair an Tighearna gun a bhith air ullachadh leis an Tighearna fhèin. 'S e siud an aon dòigh anns a bheil duine sam bith gu bhith air ullachadh son glòir, an t-ullachadh a tha Dia fhèin a' dèanamh air. 'S e an ullachadh an còrr a ghnothaich ach 's e. Agus mar seo, sinn a' faicinn anns a' chiad àite gu feum sinne tòiseachainn le ar n-aire bhith air an Tighearna, agus air glòir an Tighearna, agus chan e a bhith tòiseachainn ar n-ùrnaighean le ar n-iarrtasan fhèin, no le ar feuman fhèin. Tha àite ann an ùrnaigh aig na nithean a tha sin, ach an toiseach tòiseachainn leis an Tighearna. 'S nach eil esan airidh, a chàirdean, air a h-uile moladh, airidh gum biodh sinn a' dèanamh seirbheis dhàsan a chum a bhith a' cur an cèill a chliù. Nise, an seo, tha e ag iarraidh oirnn a bhith a' naomhachadh ainm an Tighearna. 'S tha ainm a' gabhail a-steach a h-uile dad às Dia. A h-uile dad. Tha e a' gabhail a-steach a' bhìth, 's an nàdar, 's a' bhuaidhean, is obair a h-uile dad. Am biodh tusa tàstail a thogail ainm neach air bith anns an sgìre a tha seo? Tha e gu diofar gu dè an cuspair mun bi thu ri labhairt, an t-ainm sin duine a tha sin. Ach nuair a bhios tu a' togail ainm an duine a tha sin, tha an t-ainm a tha sin a' gabhail a-steach a h-uile dad a bhuineas dhan an duine a tha sin. Ge bith cò e, dè seòrsa nàdar a th' aige, dè seòrsa duine a th' ann, ciamar a tha e a' gluasad fhèin, a h-uile dad, a h-uile dad, tha, buinidh a h-uile dad a tha sin dhan an ainm a tha sin. Agus mar seo, a chàirdean, buinidh a h-uile dad a tha an fhìrinn a' cur far comhair ann an aimhreas an Tighearna dhan an ainm a tha seo. Ainm Dhè naomh. Agus buinidh e dhuinne a bhith a' naomhachadh an ainm a tha sin. Nise, mar a tha fios agaibh fhèin, chan urrainn neach air bith cur ri glòir Dhè, agus chan eil e comasach do neach air bith toirt dad air falbh bho ghlòir Dhè. Nì mò 's urrainn duine sam bith cur dad ri naomhachd Dhè, na dad a thoirt air falbh bho naomhachd Dhè. Ged a tha an saoghal uile ann an aingidheachd an aghaidh an Tighearna, ged nach biodh an Tighearna air na h-uile dhaoine cùlaibh a chur riutha, agus gun tròcair a nochdadh do neach air bith, cha bhiodh sin air dad a thoirt air falbh bho ghlòir no bho naomhachd Dhè, 's ged a bhiodh e air na h-uile dhaoine iompachadh, chum gum biodh na h-uile dhaoine a' dèanamh seirbheis dhàsan, 's a' dèanamh adhradh dhàsan, cha bhiodh sin a' cur leac shròin. No na buaidhean Dhè, chan eil buaidhean Dhè air an lùghdachadh, nì mò tha iad a' meudachadh ann an dòigh air bith. Agus nuair a bhios sinne a' faicinn obair a' chruthachaidh uile, is mar a tha obair a' chruthachaidh a' nochdadh dhuinne cumhachd Dhè, tha e math a bhith a' saoilsinn gu bheil e a' nochdadh dhuinne uile chumhachd Dhè. Chan eil e a' nochdadh dhuinne ach pàirt de chumhachd Dhè. Agus nam biodh Dia air roghnachadh fada a bharrachd a chruthachadh agus a chruthaich e, bha e na chomas sin a dhèanamh. Ach tha sinn a' faicinn gu bheil Dia a' ceannsachadh a chumhachd fhèin tro a rùintean fhèin, agus an tomhas de chumhachd a tha e a' nochdadh, gu bheil an tomhas a tha sin a rèir na roghnaich e a nochdadh agus a dhèanamh. Is mar sin, tha e math a bhith a' saoilsinn gu bheil sinn ann an dòigh air bith cur ri naomhachd, no toirt air falbh à naomhachd, no cur ri glòir, no toirt air falbh à glòir. Tha mi a' ciallachadh an sin, his essential glory and holiness. Ged a tha sin mar sin, a chàirdean, buinidh e dhuinne mar chreutairean a bhith a' naomhachadh ainm an Tighearna. Agus tha ainm an Tighearna air a naomhachadh ann an iomadach dòigh, 's tha mise a' taghadh cuid de na dòighean anns a bheil ainm-san air a naomhachadh. 'S dh'fhaodainn an toiseach seo a ràdh. Tha ainm Dhè air a naomhachadh ann a bhith a' moladh an Tighearna. Agus nuair a sheallas tusa air, ann a bhith a' dèanamh adhradh do Dhia, iomadh dòigh anns a bheil sinn a' dèanamh adhradh dha. Tha sinn a' dèanamh adhradh dha ann a bhith ag ùrnaigh, tha sinn a' dèanamh adhradh dha ann a bhith a' leughadh fhacail, tha sinn a' dèanamh adhradh dha ann a bhith a' cruinneachadh san fhollais mar a tha sinn cruinn an seo an-diugh, agus ag obrachadh air a bhith a' dèanamh adhradh dha. Tha sinn a' dèanamh adhradh dha nuair a tha sinn ann an co-chomann maille ri chèile, 's a' labhairt mu dheidhinn, anns a h-uile seòrsa a tha sin, tha sinn a' dèanamh adhradh do Dhia. Ged a tha adhradh mar nì ris a bheil Dia a' gabhail nuair a tha e a rèir fhìrinn agus bhon a chridhe, gidheadh saoilidh sinn nach eil dòigh air bith ann as motha a tha a' cur glòir air an Tighearna agus a' naomhachadh ainm na bhith ga mholadh. Agus an t-adhbhar dhomh a bhith ag ràdh sin, 's e seo, nuair a sheallas tu an cuideam air a leagail air moladh na fhacal. Thoir sùil dhuinn air na Sailm fhèin. An cuideam mòr air a leagail air a bhith moladh an Tighearna anns na Sailm. Agus a-rithist nuair a bhios tìm seachad, agus nuair a bhios meadhanan gràis mar a tha sinne eòlach orra san t-saoghal seo a' gabhail seachad, bidh na naoimh a' moladh an Tighearna fad na sìorraidheachd. Chan eil crìoch gu bràth a' dol a thighinn air moladh. Agus nuair a sheallas tu mar an ceudna air obair a' chruthachaidh, chan eil e gu diofar gu dè cho feumail 's a tha a h-uile dad a chruthaich Dia son math an duine, 's e seo a' chùis, gu bheil obair a' chruthachaidh uile a' moladh an Tighearna. Anns an t-Salm ud a sheinn sinn mu dheireadh, chan e an aon Salm anns a bheil cuideam air a leagail air an nì a tha sin, a' nochdadh gu bheil obair a' chruthachaidh ga mholadh. Tha a' ghrian 's a' ghealach 's na reultan, an t-uisge 's an sneachda 's a h-uile dad a chruthaich an Tighearna, tha na h-uile nithean a tha sin a' moladh an Tighearna, ga mholadh a latha 's a dh'oidhche, bho bhliadhna gu bliadhna, agus a mhaireas tìm. Agus an duine air a bheil atharrachadh na gràis, 's a tha a' faighinn mothachadh air fhèin mar pheacach, agus a tha a' dùnadh a-steach maille ri Crìosd, sin an aon chreutair air a h-uile na h-ainglean naomha tha comasach air a bhith gnìomhach ann a bhith moladh an Tighearna. Agus gu bheil an t-ullachadh a tha an Tighearna a' dèanamh air an duine anns an t-saoghal seo na chum gum bi e a' moladh an Tighearna fad na sìorraidheachd. Nach e rud mòr a th' ann, a chàirdean, ma tha thu seo an-diugh agus ann an tomhas beag no mòr, gun tug an Tighearna dhut comas a bhith ga mholadh fhèin. Rud mòr a tha sin, agus nach eil e duilich gu bheil iad an làthair cuideachd, 's an Tighearna air a bhith math dhaibh, chan e a-mhàin air a' bhliadhna seo a tha a' tighinn gu ceann, ach riamh on a thàinig iad a-steach dhan an t-saoghal, nach robh iad smèichte aon latha eachdraidh riamh, nach robh iad air am fàgail lomanach, nach robh iad às aonais dachaigh, nach robh iad às aonais slàinte no bodhaig nan inntinn, gu ruige seo nach do rinn iad fiù 's riamh Dia a mholadh. Cha mhol, a chàirdean, an cridhe a tha cruaidh mar na creagan Dia ann. Cha bhuin, a chàirdean. Cha bhuin e dhan a' chridhe sin a bhith ga mholadh. Ach ge-tà, tha na naoimh ga mholadh, agus 's e rud mòr a tha sin, 's ann a bhith moladh an Tighearna, agus ga chur fa chomhair an t-saoghail, a' nochdadh dhan t-saoghal gur e, chan e ar Dia ach Dia a tha comasach dha-rìribh, Dia dhan am buin a h-uile cumhachd, Dia a tha glic, Dia a tha gràdhach, Dia a tha tròcaireach, Dia a nochd a thaoibhneas agus a thròcair 's a ghràdh ann an Ìosa Crìosd. Dia a tha air an soisgeul a chur a-mach ann an siud, feadh farsaingeachd an t-saoghail, a chum agus gum bi peacaich bhochda ann an aineolas agus ann an dorchadas a' cluinntinn guth Mhic Dè, 's a' pilleadh ann an aithreachas bhom peacaidhean aige fhèin. Sin an Dia a dh'fheumas sinn a bhith a' cur fa chomhair nan uile dhaoine, ga mholadh agus e airidh air a mholadh. Agus tha seo a-rithist ann, nuair a bhios sinne a' cumail ainm an Tighearna fa chomhair an neo-fhìrean, nach eil sin mar gum biodh na chronachadh don an neo-fhìrean agus a' cur bacadh ann an tomhas mhòr air an neo-fhìrean gun a bhith a' toirt an t-ainm uasal a tha seo ann an dìomhanas. 'S e rud mòr dha-rìribh a tha sin. Agus buinidh e do na naoimh uile a bhith dleastanach anns na nithean a tha seo. Bidh daoine, agus a' chòir fhèin, bidh sinn, chuala sinn e, bidh sinn ga chluinntinn, daoine agus gu bheil iad a bhith a' dèanamh seirbheis air choreigin don an Tighearna. Gu bheil iad a bhith a' dèanamh seirbheis fa leth don an Tighearna, agus gun iad a' gabhail gu cridhe gu bheil iad mar-thà a' dèanamh sin. Neach air bith a tha a' fianaiseachadh air taobh an Tighearna, tha an duine sin mar-thà a' dèanamh seirbheis dhan an Tighearna. Dèanamh seirbheis dha. An aon duine nad dhachaigh fhèin a tha a' fianaiseachadh air taobh an Tighearna. Nach eil thu a' dèanamh seirbheis dhan an Tighearna nad dhachaigh? Agus mas e sin an t-seirbheis a chum a ghairm an Tighearna thusa, 's e bhith dìleas anns an t-seirbheis a tha sin. Thu bhith fianaiseachadh nad dhachaigh fhèin. Thu bhith moladh 's a' cliùthachadh an Tighearna nad dhachaigh. Agus ga chumail fa chomhair do theaghlach, fa chomhair d' fhear, fa chomhair do bhean, fa chomhair an teaghlach uile, ga urramachadh, togail suas ainm an Tighearna. Ann an adhradh teaghlach ag urramachadh an Tighearna. Ann a bhith cronachadh ag urramachadh an Tighearna. Cumail ainm an Tighearna fa chomhair an teaghlaich. Agus a-rithist, a chàirdean, nach eil thu a' dèanamh seirbheis nad sgìre fhèin. Tha thu air aideachadh a dhèanamh air taobh an Tighearna, 's tha sùil nan uile ort gu bheil thu gad ghluasad fhèin gu iomchaidh fa chomhair an Tighearna. Agus anns an t-seagh sin, tha thu a-rithist a' naomhachadh ainm an Tighearna nad chaithe-beatha agus nad chòmhradh. Tha thu a' dèanamh seirbheis dha. Tha thu a' dèanamh seirbheis dha mar a cheudna anns a' choitheanal a tha seo, ann a bhith seasmhach air taobh an Tighearna. Seasmhach, ann a bhith ann an siud an-còmhnaidh às leth na sgìre. Nad dhol a-mach 's nad theachd a-steach às an àite a tha seo, tha thu ag urramachadh an Tighearna, agus tha thu mar sin a' naomhachadh ainm. Agus dè an còrr a dh'iarrtas a th' ort a bhith a' dèanamh seirbheis dhan an Tighearna a thuilleadh air an t-seirbheis thug e dhut ri bhith ga dèanamh? Is e seo a' chùis, a chàirdean. Mura h-eil sinne dìleas anns na nithean a tha sin, dè am feum a bhiodh ann uallaichean na bu truime a chur oirnn? Càit a bheil feum ann? 'S e bhith dìleas dhan an Tighearna anns na suidheachaidhean anns an do chuir e sinn. Dìleas dhan an Tighearna le ar canachar. Na bith dè tha nad chanachar, 's e bhith dìleas dhàsan, agus a bhith cur an cèill a chliù agus a' moladh ainm. 'S anns na suidheachaidhean sin uile, 's anns na dòighean sin uile, tha ainm an Tighearna air a naomhachadh. Agus a-rithist, a chàirdean, tha seo fìor, nuair a tha ainm an Tighearna air a thoirt ann an dìomhanas, mar a tha sin dhan an fhìrean, mar gun cuireadh duine sgian na chorp. Dè chluinneas tu an sin? Ainm an Tighearna ann am mionnan. Ann am mionnan, 's anns an là sa bheil sinne beò, a' fàs cho bitheanta, bitheanta am measg dhaoine bho nach dùilicheadh tu e. Bho nach dùilicheadh tu e, 's e rud grànda a th' ann an droch chainnt. Bidh mi ag ràdh rium fhèin uaireannan, am biodh daoine a' dol a dh'èisteachd ri còmhradh an siud air recorder, an dòigh a tha iad a' cainnt. 'S e droch chainnt a bhios aca. 'S e gu chan eil dìreach toinisg anns an nì a bhios iad ag ràdh. A bhith ag èisteachd riutha fhèin, cho uabhasach 's a tha e. Agus a bhith a' toirt ainm naomh an Tighearna a-steach dhan an droch chainnt a tha sin. A bhith a' toirt ainm naomh an Tighearna sìos ann an shideach dhan an duslach, mar nach robh ann dìreach ach luideag shalach, is an nì uabhasach a tha sin. 'S ma tha gràdh againne air an Tighearna, tha gràdh againn air a bhith dìon ainm, dìon ainm, tha ainm-san naomh, agus ann a bhith cronachadh a' mhuinntir a tha sin, agus a' nochdadh dhan a' mhuinntir a tha sin, cho aineolach 's a tha iad, agus cho uabhasach 's a tha an nì a tha iad a' dèanamh, tha sinn mar an ceudna a' naomhachadh ainm an Tighearna. 'S a-rithist, a chàirdean, ainm an Tighearna air a naomhachadh nuair a tha sinn a' cumail gu mionaideach ris an riaghailt-stiùiridh a thug e dhuinn, agus nuair a tha ar n-adhradh a rèir an riaghailt-stiùiridh a tha seo. Nise, nuair a tha sinne, a chàirdean, a' toirt dad air bith a-steach do ar n-adhradh nach eil a rèir an riaghailt-stiùiridh a tha seo, tha sinn a' cur mì-urram air ainm an Tighearna. Seo fhèin, tha iomadach rud anns a' bheatha a tha seo a chòrdas rinn. Agus, a chàirdean, chan e idir na rudan a tha a' còrdadh rinne an riaghailt-stiùiridh. Ach An nì a tha Dia air a chur far comhair na fhìrinn. Sin an riaghailt-stiùiridh. Agus cuideachd cuimhnich cho math leis seo, gur ann don an Tighearna a tha sinn a' dèanamh adhradh, agus nach eil esan a' dol a ghabhail ri rud air bith ach na nithean sin a tha a rèir a nàdair fhèin, agus a rèir an stiùireadh a thug e dhuinn na fhacal fhèin. An-còmhnaidh cunnart nar measg, maidir, nach eil, nuair a tha mi ag ràdh nar measg, chan eil mi a' ciallachadh nar measg mar sgìre no mar choitheanal, ach tha mi a' ciallachadh mar eaglais, ann a bhith a' bruidhinn san fharsaingeachd. An-còmhnaidh cunnart nar measg, ma thig coitlich a-steach agus na coitlich a' faighneachd, carson an dàs nach eil laoidhean agaibh, is carson nach eil inneal-ciùil agaibh. Cunnart ag ràdh, a uill, seo an dòigh adhraidh againne. Mura robh dad an còrr anns an dòigh adhraidh againne ach cleachdadh a chaidh a thoirt dhuinn le na seanairean, leis a' mhuinntir a thàinig romhainn. Mas e mar sin a tha sinn a' coimhead air ar dòigh adhraidh, tha cunnart ann, a chàirdean, gum faodadh sinn a bhith a' dèanamh tàir air. Chan e sin idir an t-adhbhar gu bheil sinne a bhith a' cleachdadh an dòigh adhraidh sin, nach eil dad ann ach dìreach cleachdadh a chaidh a thoirt dhuinn bhon a' ghinealach a bha romhainn. Chan e sin an t-adhbhar idir. An t-adhbhar, 's e seo, gur e seo an dòigh adhraidh a tha Dia a' nochdadh dhuinn na fhacal. Sin an t-adhbhar. Sin an t-adhbhar. Nach eil e dìomhair, a chàirdean, gu dè cho brèagha 's a tha cuid de laoidhean, 's tha cuid de laoidhean brèagha, 's tha cuid de laoidhean, chan fhaigh thu cuireadh dhiubh a thaobh teagaisg no dad air bith, gheibh thu laoidhean eile 's tha dìreach làn tramasgail. Ach gheibh thu cuid de laoidhean, 's tha iad cho fìor às a h-uile dad a th' air a ràdh annta. Às a h-uile seagh, ach 's e a' chùis seo, a chàirdean. Nach e sin idir an nì a thug Dia dhuinne gu bhith ga mholadh ann a bhith a' coinneachadh san fhollais. Thug e dhuinn na sailm. Ma tha sinne gu bhith a' dèanamh tàir air sailm Dhè, tha sinn a' dèanamh tàir air ullachadh Dhè. Nach uabhasach sin? Nach uabhasach an aghaidh a bhiodh air duine sam bith a bhith a' saoilsinn gur e na bu ghlice na Dia fhèin. Oir 's e sin an co-dhùnadh a dh'fheumas sinn tighinn thuige. Ma tha sinne gu bhith a' cur rudan a rinn daoine leotha fhèin air thoiseach air an nì a chaidh a thoirt dhuinn le Dia, ged as e daoine a sgrìobh na sgriobtairean, bha iad air an seòladh leis an Spiorad Naomh, agus mar sin, tha na sgriobtairean uile, mar a their sinn sa Bheurla, inspired. Chan eil, a chàirdean, dad, chan eil leabhar eile air aghaidh na talmhainn, cha deachaidh dad eile riamh a sgrìobhadh, a bha inspired anns an t-seagh sin ach facal Dhè. Rinn Dia a h-uile seòrsa ullachadh dhuinn anns an fhacal a tha seo. Seo ar riaghailt-stiùiridh. Chan e dìreach gun deachaidh seo a thoirt dhuinn leothasan a thàinig romhainn. Sin an t-adhbhar, an t-adhbhar gur e seo facal Dhè, agus sin an t-adhbhar gun deachaidh a thoirt dhuinn len ginealach a thàinig romhainn. Bha iadsan a' cumail gu daingeann ris an riaghailt-stiùiridh a tha seo, gu bhith a' dèanamh adhradh do Dhia. 'S an aon rud fìor mu innealan-ciùil, chan eil dad air bith a' dol a ghlòrachadh an Tighearna coltach le anam a fhuair eòlas air Dia. Ged a bhiodh a h-uile h-inneal-ciùil agad air aghaidh na talmhainn, ged a bhiodh daoine a' cluiche na h-inneal-ciùil a tha sin gu sgileil, gidheadh, a chàirdean, chan eil dad dhen a sin a' dol a chur glòir an Tighearna mar a tha an t-anam a fhuair eòlas airsan. Tha sinne a' creidsinn gum buin a h-uile dad a tha sin don an t-Seann Tiomnadh. Cuimhnichibh, an t-Seann Tiomnadh gur e a bh' ann ach àm samhlachail. Bha e làn samhlaichean, làn samhlaichean. Ma thionnaicheas tusa gun an Tiomnadh Nuadh, cha lorg thu ann an àite air bith anns an Tiomnadh Nuadh inneal-ciùil air a chleachdadh ann an adhradh san fhollais, chan eil sgeul air. An aon àite a faighear gu faisg air sin, agus 's ann a-rithist, tha sinn a' creidsinn gur samhlachail a tha Eòin a' labhairt mu dheidhinn, 's ann ann an leabhar an Taisbeanaidh. Agus chan fhaigh thu an àite sam bith eile. 'S na daoine a thug ann na briathran, an litir a chum na h-Ephesianaich, far a bheil e a' labhairt mu laoidhean 's mu sailm, 's e tha Pòl a' labhairt mu dheidhinn an sin, ach leabhar nan Salm, a tha air an roinn na trì, gu bheil, mar a bha iad sa Ghàidhlig, Psalms, hymns and spiritual songs. Sin an leabhar gu bheil e air a labhairt. Ach thuirt Pòl riutha, falbhaibh agus dèanaibh dhuibh fhèin laoidhean agus òrain spioradail. Chan e sin a thuirt e idir. Thuirt e riutha gun dearbh àm a bha siud a bhith a' cleachdadh na laoidhean, 's na sailm, agus na h-òrain spioradail. Bha iad mar-thà sgrìobhte, bha iad mar-thà deiseil. Thuirt e idir, falbhaibh 's dèanaibh iad. Tha mi a' fàgail sibh fhèin gu bhith ag ullachadh na rudan a tha siud. Bha a h-uile càil a bha sin deiseil aig an Tighearna. Agus 's e seo a' chùis, a chàirdean, gum bi tlachd againn ma-thà ann a bhith a' dèanamh adhradh do Dhia anns an dòigh a tha e fhèin ag iarraidh oirnn, ach faiceall ann an aimsir mar an ceudna. Faiceall. Agus 's e am faiceall seo, nach bi sinne, a chàirdean, mar a theirear sa Bheurla, tha mi a' gabhail, nach bi sinne mechanical anns an nì a tha sinn a' dèanamh. Bhith gar do chridhe gur ann do Dhia a tha sinn a' dèanamh adhradh. Agus ar sùil a bhith air na briathran a tha sinn a' cleachdadh san dèidh, na briathran a tha sinn a' cleachdadh nar leughadh, gur ann dhàsan a tha sinn a' dèanamh adhradh. Agus an t-adhradh a tha taitneach do Dhia, tha e a rèir an riaghailt a tha seo agus ag èirigh bho ar cridhe. Ach gum bi an Cruthaighear a' buileachadh gràs oirnn ma-thà, gu bhith a' dèanamh adhradh dhàsan ann an spiorad agus ann am fìrinn. Tha seo cuid, tha ma-thà, a bhith a' cumail ris an riaghailt stiùiridh a tha seo, ann a bhith a' dèanamh adhradh san fhollais, tha sin a' naomhachadh ainm an Tighearna. Agus tha seo cuideachd ann, bu toil leam a ràdh ri dhol seachad. Uill, an-còmhnaidh cunnart ann gum bi daoine a' smaoineachadh an rud a tha a' còrdadh riutha fhèin, gu bheil sin a chum glòir Dhè agus a chum maith sìorraidh an anam. 'S iomadh rud, a chàirdean, a chòrdas rinn, nach eil a chum maith ar n-anam. Agus 's iomadh rud nach còrd rinn, tha a chum maith ar n-anam. Bu toil leamsa coinneachadh ri duine air bith a chanadh gun robh e a' còrdadh ris an Tighearna a bhith ga chronachadh. Chan eil e a' còrdadh riumsa an Tighearna gam chronachadh. Ach tha mi a' tuigsinn seo, gu bheil e a chum mo mhaith. Agus mar sin, chan eil a h-uile dad a tha a' còrdadh rinn, chan eil sin ag obrachadh nar n-aghaidh idir, ach leinn. Agus cuimhnichibh, chan eil a h-uile dad a tha a' còrdadh rinn a chum ar maith is mòr. Nam biodh an Tighearna a' dol a leigeil leinn a dhol tron t-saoghal a tha seo gun chronachadh air bith, 's mathaid gun còrdadh sin rinn, ach bhiodh an t-aithreachas ann air a' cheann mu dheireadh. Seallaibh fhèin an-dràsta, duine cloinne. Mura cronaicheadh a phàrantan an duine cloinne a tha sin, 's gun tigeadh e suas leotha agus gun ruigeadh e aois, gun chronachadh air bith, chì sibh, a chàirdean, toradh a h-uile dad a bha sin mu dheireadh. Agus tha mi cinnteach nach biodh duine ann bu mhotha dha ghearrtas na creutair sin fhèin, nach do cheartaich 's nach do chronaich a phàrantan e ann an làithean òige. Agus mar sin, chan e idir an dòigh adhraidh a chòrdas rinne, chan e sin an riaghailt stiùiridh, ach an dòigh adhraidh a tha Dia air a nochdadh dhuinne na fhacal, sin an riaghailt stiùiridh. Agus mura h-eil an dòigh a tha Dia air a nochdadh dhuinne na fhacal taitneach dhuinne, tha sinn a làn àm a' tòiseachadh air ceasnachadh ar n-anam fhèin, dè tha ceàrr, mura h-eil facal Dhè milis dhuinne. Seallaibh fhèin air Daibhidh an sin, mar a tha e a' labhairt mu fhacal Dhè. Leughaibh tron an 11 Salm thairis air a' 25, agus mothaichibh air a h-uile dad a tha e ag ràdh mu fhacal Dhè, an t-àite a bh' aig facal Dhè ann am beatha Dhaibhidh. Bha e cho milis dha, bha e mar a' mhil fhèin, milis, tlachdmhor. Agus 's e mar sin a dh'fheumas e bhith dhuinne mar an ceudna. Well, the time has gone. We're looking here at God's name being hallowed, and to hallow God's name, and I don't want just to go over what we've already said, but just one or two things. It is hallowed, of course, when we praise the name of the Lord, when we lift up the name of the Lord before everyone around us. God's name is hallowed. God's name is hallowed when we rebuke those who take his name in vain, who blaspheme this precious and glorious name. It is the duty of the believer to rebuke such and bring to their attention that God's name is holy, God's name is sacred, God's name is to be honoured and cherished. And the name of God includes all that God is. His attributes, his being, his nature, his work. And that is how the psalmist employs it in the 20th Psalm and verse 1. The name of God. And the name of God, therefore, is to be honoured. The name of God is to be praised. The name of God is hallowed when we render the obedience of love to him. That is honouring to God, the obedience of love to him, and that we obey his own word, which is the rule given to us for faith and conduct. And that we should cherish this word. It should be precious to us. God's word, which is not subject to any change whatsoever. And we can claim it as our infallible rule. Whatever changes come about in the world, and for that matter, friends, if other denominations, if they've filled their buildings to capacity and they've departed from this rule, well, let us not envy them. Let us not envy them. We can see the work of God. Just like a very skillful craftsman, you expect that person to produce excellent workmanship. And the same applies to the work of grace. Where God begins the good work, it will be known. It will be known. He will transform that person into Christ likeness. And every step along the way, we will see reminders of that, that it is of God. It is of God. And what is not of God will come to nothing. It will last maybe for a little while, for a year or two, and then, of course, it will vanish. So let us keep to this rule, and at the same time guard against a dead orthodoxy. There is always that grave danger, and we must never lose sight of that. By all means, let us be orthodox. By all means, let us adhere to this rule, but let us also be watchful. Let us be careful that we don't succumb to a dead orthodoxy. That we're not just satisfied merely with our purity of worship and satisfied merely with having the whole counsel of God, but that we would worship God in spirit and in truth, that we would be zealous in this work, for he, of course, deserves it. And God's name is also honoured when we acquiesce in his will in all things, and that is not easy. That is not easy. It's not easy acquiescing in the will of God when it is painful to flesh and blood. No, it isn't. Grace must be sought. Grace must be sought not to challenge the wisdom of God when his providences hurt us. Grace must be sought to promote the glory of God when everything seems to militate against us. And when we look at Scripture itself, we find some of his saints were at times almost overwhelmed by difficult providences. When, for example, the angel came to Gideon, and when Gideon was there, told he was a mighty man and that he would deliver Israel, the Lord was for him, he just looked around him. Looked around him and he asked the question, "But why is it so? Why? Why are we intimidated by the enemy? Why has the enemy occupied our land if God is for us?" And there are countless things also in the experience of God's people whereby they also might be tempted into asking a similar question. Why is this and why is that if God is for us? Wisdom is needed. Grace is needed to submit to the will of God and to believe that God works all things according to his infinite wisdom. We are not expected to understand everything God does. We're only finite creatures. If we could understand everything God did, we would no longer be finite, but infinite. Whilst that is so, yet by faith we must grasp this, that he does all things well, and that he withholds no good thing from those who love him and fear him and trust him, and that all things work together eventually for the good of those who do trust him. And before I close, let me just say this. To those of you who have come to the last Sabbath of the year. You have sat through many Sabbaths. Many Sabbaths. You multiply the years you have been sitting in this same building and the many ministries you have sat under, multiply that times 52, and I'm sure it will amount to quite a large number of Sabbaths. And you have to confess. If you're still a stranger to Christ, you've got to confess today that you're not any further forward. You are where you were the first day you ever came to God's house, without God and without hope. But there is hope then, if we close in with Christ, if we trust Him, if we cast ourselves upon Him, even the last day of the year, there is hope indeed. May God bless these words. Aonran Naomh, tha sinn gad mholadh a bhith coinneachadh an seo a-rithist nad ainm-sa, 's gum bi sinne a' cliùthachadh d' ainm, 's ga mholadh, 's ga chumail fa chomhair nan uile dhaoine, 's a' nochdadh nar caithe-beatha, dh'aindeoin dìonmhorachd ar peacannan geàrr, gur tusa ar Tighearna. Agus gum bi thu a' beannachadh d' fhacail dhaibhsan a tha làthaireach a fhuair eòlas ortsa, agus gum bi sinn a' cur meas mòr air d' fhacal. Seo ar riaghailt stiùiridh, agus cha bhuin e dhuinne a bhith reusanachadh an aghaidh ullachadh air bith a rinn thusa. Agus mura h-eil an t-ullachadh a rinn thusa gar sàsachadh, tha feum gum bi sinne air ar n-ullachadh gu bhith a' gabhail gu toileach leis an ullachadh a tha sin. 'S tu às an uile chionta 's gar Tighearna. Amen. Dèanamaid a-nis gu bhith a' seinn a chum cliù an Tighearna anns an t-Salm a bh' againn, an t-ochdamh Salm thairis air a 88, Psalm 148, and the last two verses of the Psalm. Ainm Dhè àrd-mholaidh iad, oir tha ainm-san a-mhàin ro mhòr, os cionn na talmhainn is nan nèamh air àrdachadh tha ghlòir. Adharc a shluaigh leis àrdaichear, seadh cliù an naomh gu lèir. Sluagh Israeil tha dhàsan dlùth, moladh Iehòbhah treun. An dà earrann a tha sin, ainm Dhè àrd-mholaidh iad, oir tha ainm-san a-mhàin ro mhòr. ann an seo aig 6 uairean 's na bràithrean a' Ghàidhlig aig 6 uairean. Chaidh a' bhònaidh seo aig a' Chiadain aig 7 uairean, 's gu bheil na h-èildearan 's na deuchainn a' faighinn cothrom chuala mi o theachdair a' Chnoc 's an Rubha gu bheil an talla aca deiseil 's ma bhios e freagarrach b' urrainn dhuibh sìos oidhche Chiadain ach bidh sibh ag leantainn dhomh. Tha sibh a' dèanamh coinneamh oidhche Chiadain. Chaidh a' bhònaidh na bràithrean aig 7 uairean oidhche Ciadain. Agus seirbheis seo Latha na Bliadhn' Ùire aig meadhan-latha Disathairne. Agus an seirbheis sin na thaifead a' Ghàidhlig aig meadhan-latha 's a' Bheurla aig 6 uairean, 's a' Ghàidhlig na bràithrean aig 6 uairean. Is toil leam taing a thoirt dhan Urramach MacIain N. MacLeòid, a chaidh a' bhònaidh a chumail seachdain Diciadain, agus dhan an Urramach Murchadh Màrtainn airson an t-seirbheis a' Ghàidhlig seo oidhche na Sàbaid a chaidh. Sin. Tha mise ag ràdh gràs ar Tighearna Ìosa Crìosd, gràdh Dhè an Athar, 's co-chomann an Spioraid Naoimh, maille ribh uile. Amen.